Ntlo ya lelapa la segosi sa morafe wa Bapedi e aparetse ke dikgotlhang. Kgotlatshekelo ya Limpopo e atlhotse fa tshwetso ya lelapa la segosi sa morafe wa Bapedi ya ngwaga o o fetileng ya go tlhoma Prince Moramohube Thulare go nna kgosi ya nakwana e nnile go ya ka molao. Setlhopha sa magosi se fentseng kwa kgotlatshekelo se kgatlhanong le tshotso ya go tlhomiwa ga Kgosigadi Manyaku Thulare jaaka kgosi ya nakwana. Kopano gote ya lekgono ya magoši le ditona tša bona ke go tla go tlo ba fa sephetho sa go tswa kwa kgorongkgolo ya tsheko kudu ka ge re tšere nako re be re ne le bothata bja gore ke mang yo a ke go tswa a buša Bapedi ka morago ga lehu la kgoši Thulare Victor Thulare. Magosi a farologaneng a re letlhakore lwa ga mmagwe Victor Thulare wa boraro le reteletswe ke go latela dintlhakaelo tsa ntlo ya segosi sa Bapedi. Lebaka le legolo la gore re a se ke ya buša a gona le ba ba ka ba appointa Manyaku ba mme ya setulong gore a tšwa a swere go fihlela ga Bapedi ba ipeakanya go tlo nyaka mohumagadi wa tlogotle e le yana go tla a tswala kgoši gomme kgoši gore e be le wa tlogotla a ibelegiša ngwana go nyakega monna wa neng Maswanedi gomme a re fetang ka kgati e le go yana Prince Moramohube Thulare. Bangwe ba baagi ba re dikgotlhang tsa mothale ono ga di ba itumedise. Esimoludi wa ga Sekunene ke ke duma dintwa tše dino yesa bogoši bo boele bogošing jwale ka ge re tseba gore bogoši bo a tswalela. Ba letlhakore lwa ga Manyaku Thulare ba re ba ikelela go lwantsha katlholo eno kwa kgotlatshekelo ya boikuelo. Ke Katlego Nyoni wa dikgang tsa SABC Feta Kgomo, Limpopo.